I'm Memos. Today we have a top 5 memes of fishing. Nice and healthy. Number 5, fisherman. Блядь, я закричу. Well, number 4, yo fish. Hey, yo. Number 3, goofy fish. Number 2, dogfish. Is 'n tiervis man, hulle is mak. Geef hom 'n stukkie biltong. Gooi vir hom. Hy gaan my byt, man. Nee man, hy sal nie byt nie. Hou vir hom. Hou vir hom, hy sal nie byt nie. Check haar, so hy's mak. Kyk daar, kom hy. Honorable mention. Hocus pocus, there's pizza on your focus. Number 1, Second Life. Oh my god.